Һаумыһығыз, хөрмәтле тамашасылар. Яҙның икенсе көнөндә Силәбе өлкәһенең Миәс ҡалаһында башҡорт, татар йырҙарын башҡарыусыларҙың Уралым 4-нсе төбәк бәйгеһенең йомғаҡлау туры үткәрелде. Хазина тапшырыуының сираттағыһында ошо бәйгелә башҡорт халыҡ йырҙарын үҙенсәлекле башҡарған йырсылар ҡатнаша. Харрас Фәйзуллин Силәбе өлкәһенең Ҡоншаҡ районы Ҡаҙаҡбай ауылында тыуып үҫкән, юғары педагогик белемле. Әлеге көндә Ҡоншаҡ районының Хәлит ауылында мәктәптә тарих һәм йәмғиәтте өйрәнеү предметтарын уҡыта. Ҡатыны менән 2 ҡыҙ үҫтерә. Атайым бигерәк тә матур итеп йырҙай тоғайны. Исеме Фәрис Фәйзуллин. Инәйем дә йырҙай тоғайны, Сабира исемде. Хәҙер улар икеһе лә юҡтар инде, теге донъяла. Шулардан да, может, йығып та ҡалғандыр, тип тә уйҙайым. Үҙемдең дә бер тартыныҡ бар халыҡ йырҙарына. Бар, юҡ түгел. Ысындан әйткәндә, мин халыҡ йырҙарын йырҙап баштаным әле генә инде. Шул иң күбендә 5 йыл барҙыр. Атайымдан өйрәнеп ҡалған йырҙардан йыр менә Азамат дигән йырҙы өйрәнеп ҡалдым мин атайымдан. Былай дәрт бар башҡорт халыҡ йырҙарын өйрәнергә. Әле һеҙҙең яҡта башҡорт халыҡ йырҙарынан һирәктәрен, үҙегеҙҙең ауылда ғына йырлағандарын ишетергә тура киләме? Ишетеп буламы? Менә бүгенге көндә дөрөҫөн әйткәндә халыҡ йырын йырҙаған кешеләр беҙҙең яҡта менә шул Ҡоншаҡ районында, алһаҡта әле бигерәк тә. Димәк, был сәнғәтте күтәреү бурысы тора. Мин дә шулай тип уйҙайым, мин шулай тип аңдайым. Сылар ҡурай, ой, намаҙ башҡорт ҡурай, дарала булма башҡорт ҡурай, дарала булма егет тәгенә кеше яр دلو دارت لو bulma
Таңһылыу Камалова Силәбе өлкәһенең Сосновский районы Көҙәй ауылында тыуып үҫкән. Мамай ауылы егетенә кейәүгә сыҡҡан. Әле шул ауылда йәшәйҙәр. Белеме буйынса зоотехник. Һуңғы 10 йыл ғаиләһе менән фермер хужалығы алып баралар. 3 балалары, 1 ейәнсәрҙәре бар. Атаһы Мөхибулла һәм әсәһе Бәҙиғол Ямал оҫта йыраусылар булғандар. Бәҙиғол Ямал инәй үҙе йырҙар сығара торған булған. Шуныһы ҡыҙыҡ. Мөхибулла олатай һәм Бәҙиғол Ямал инәйҙән ҡалған ҡомартҡалар араһында хәҙер башлыса Дим, Өршәк, Асылыкүл буйҙарында йырланған йырҙар бар. Яғни элек халыҡ алыҫ ара тип тормаған, тығыҙ аралашып йәшәгән. Шуныһы ғәжәпләндерҙе. Юрмай буйын ғәҙәттә Башҡортостандағы Дәүләкән, Әлшәй, шул Дим буйы, Асылыкүл тирәһендәге башҡорттар йырлай. Ул йыр нисек һеҙҙең яҡҡа килеп сыҡты икән? Мына шуныһы мине бер аҙ ғәжәпләндерҙе. Мин хатта һеҙҙән һораным бит, инәйегеҙ шул яҡтан килен булып төшмәгәнме тип. Юҡ, инәйем Арғаяш районы, Аҡбаш ауылынан. Атайым шул ауылдыҡы инде. Тоже элек Арғаяш районы булған инде ул. Ахыр ғына булған Сосновский район. Асылыҡай буйы, асылы таш, юрмый буйҡай зары, йәшел таш, юрмый буйҡай зары, йәшел таш, юрмый буйҡайында үҫкән ирҙәр, яҫы яурын булар, ҡара ҡаш, яҫы яурын булар, ҡара ҡаш. Ашау эсеү менән дандар сыҡмай, татыу йәшәү менән дан сыға, татыу йәшәү менән дан сыға, юрмый буйҡай зары, дем ҡара
Алия Ахматьянова Салават районының Арқауыл ауылында тауып үскән. Силәбе қалаһында юғары педагогик белем ала һәм Хатқы қалаһына эшкә килә. Бүгенгәсә шунда яшәй. Тормышта 2 кызы, 1 yeğensәре бар. Моң ҡомартҡыларын атаһынан алған. Мин йырҙарҙы бөтә боронғо йырҙарҙы ла, башҡа йырҙарҙы ла үҙемдең атайым Аминев Ғимал Биктимер улы ғүмер буйы мәктәптә тарих уҡытыусыһы булып эшләне. Бик йырға әүәт, ихлас кеше инде. Бигерәк тә боронғо йырҙарҙы матур итеп йырлай һаманға тиклем. 72 йәше булыуына ҡарамаҫтан. Мин бөтә йырҙарҙы ла унан өйрәнеп үҫтем инде бәләкәйҙән үк. Атайым бик матур итеп йырлаган йыр, шул төйәләт инде миңә күскән инде хәҙер әйе. Буя айқырысын таш тулықын тибіп унала тулатырған тулатырған емлі түйәләткәй буйдарынан тирмәләре улатырған улатырған улатырған. Рәхмәт. Мөршидә Хәйерова Силәбе өлкәһенең Ҡоншаҡ районы Ашҡайҙы ауылында тыуып үҫкән. Әлеге көндә шул уҡ райондың Яңы-Бүре ҡасабаһында йәшәй. Атаһы Әнүәр һәм әсәһе Сәхиә Сәлимовтар тирә-яҡҡа даны таралған яраусылар. Ҡустыһы Дамир һәүәҫкәр композитор. Һеңлеһе Сүрия Башҡорт дәүләт филармонияһында йырсы булып эшләй. Боронғо йырҙарҙы кемдән алдығыҙ? Боронғо йырҙарҙы иң беренсе ҡәртнәйем матур итеп йырҙай торғайны. Хәмдиниса Салимова, инәйем, әсәйем тоже бик матур йырҙай торғаны. Айырыуса ниндәй йырҙарҙы йырлай? Сәхиә Салимова. Бит бар йырҙарҙы яратып йырлайым. Мөршидә, ысынын әйткәндә, бөгөн мына һеҙҙең ата-инәйҙәрегеҙ йырлаған бик күп һирәк йырҙар юғалып бара, шулай бит. Бына радиола нимәләр ҡалған, радиоға эләгеп, артистар нимәне йырлай, шуларҙы халыҡ әлегә йырлай. Бына һеҙҙең ата-инәйҙәр йырлаған боронғо һирәк йырҙар юғалып бара бит. Юғалып баралар хәҙер. Бына шуларҙы ҡотҡарыр өсөн, һаҡлар өсөн нимә кәрәк? Шуларҙы ҡотҡарыр өсөн йәштәрҙе йырҙарға өйрәтергә кәрәк. Үҙебеҙ йырҙап, Әбейҙәрҙән, бабайҙарҙан белгәндәрен яҙып алып, яңынан нәйтергә кәрәк инде менә. Дан булыр ине. Оят булмаҫ микән көйләргә безең кеүек асыл ирҙәргә иларһыңда ғәзиз башың йыраҡ илдәрҙә йырлау ғынай түгел илар
архыңда ғазиз башың йырақ илдәрдә. Факиха Сафина Силәбе өлкәһенең Аргаяш районы Биккол авылында тыуып үскән. Әлеге көндә Факиха гаиләһе менән Силәбе ҡалаһында яшәй. Цинк заводында крансы булып эшләй. 3 улы бар. Өсөһе лә гармунда, гитарала уйнай. Ә Руслан исемлеһе ҡурайҙа ла һыҙҙыра. Факиһаның атаһы Ғәҙелша Искәндәр улы Әхтәмов оҫта йыраусы, скрипкасы була. Бик күп йырҙар белә. Бөгөн был ҡомартҡыларҙы Факиһа һәм уның апаһы Әнисә һаҡлай. Русланым ҡурайҙа ла, ҡумыҙҙа ла уйнарға тырыша. Гармунда сыға, гармунда ла уйнайҙар. Тимәк, атай инәйҙән килгән йырҙар малайҙарға күсер тигән өмөт бар инде. Бар, бик бар. Yeri koyuda yeri koyuda şule fayda şule fayda Talığanı sağ Fanide dünyaya
Утқалай янһын тыуғаны дарылық мәхіріме қалығанысы тыуған дарылық мәхіріме қалығанысы Мәгълүм булуынса, 1957 елда Силәбе өлкәһендә атом аварияһы була һәм радиоактив калдыктар аккан Тәгеш елгаһы буенда урнашкан 30лаган башкорт авылы халкы күсерелә. Халыкта был афатты кыштын фаҗигаһы дип әйтәләр. Зайнулла Вәлиевтің атасаһы ла ошо аяныслы язмышка дусар була. Әлеге көндә Зайнулла гаиләһе менән Коншак авылында яшәй, водитель булып эшләй. 2 кызы бар. Яр кумарткаларын атаһы Харистан, әсәһе Зәйтүнәнән һәм картасаһы Гайни Ямалдан алган. Был кумарткалар араһында Уралдың ошо төбәктә йырланган варианты ла бар. Шул менә йыр яман йөрәккә ятып куйды менә шул. Йырлады менә шунда. Үзебезнең менә конкурста. Әле киләсәктә йырдар өйрәнергә, үзегезнең якырдарын коткарырга тибәйтергә мөмкин. Хуны барган yerden коткарырга, ең хызганып тотынырга исәп бардыр? Бар. Урал таударының баштарында башқұрт малдарының tuyagi yerin havan haklap kurban bulgan şunda yata ata baba höyegem yerin havan haklap kurban bulgan şunda yata ata baba höyegem Uraldan gına beye hayta bulma Ural kaydı hüymette yen bulma Ud ilkeyi ösün kurban bulgan ir yigitti ömrüle yel bulma Uz ilkeyi ösün kurban bulgan ir yigitti ömrüle yel bulma Ярдарыбызды хаклаусылар, келер буындарға тапшырусылар. Мен һеҙҙең йөҙөгөҙҙә шундай шәхестәрҙе күрәм. Ул халҡыбыҙҙың алдында баһалап бөткөһөҙ ҙур эш эшләй. Мин һеҙгә тамашасылар исеменән оло рәхмәт әйтергә теләйем. Ошо изге эшегеҙ дауам итһен.
хатта был эшегезне киңрәк яйылдырып, үзегезнең ягыгызның, үзегезнең туган ягыгызның кирәк йырҙарын табып, өйрәнеп, яшь буынға тапшырыуда, аманат итеп калдырыуда, тапшырыуда һеҙгә зур уңыштар теләйем һәм иң изге теләктәр. Зур рәхмәт һеҙгә.